Bonjour. Bonjour. Qual sètz? Ieu m'apèle Christian Herrero. E la data de naissença? Lo 27 de janvièr 1956. E ont? A Aurlhac, dins lo Cantau. E cossí se fa aquò? Cossí se fa aquò? Mos parents èran amont, mon paire trabalhava dins una carrièira e nasquère a Aurlhac, voilà. Abitava a La Folhada dins lo Cantau. Mès la soca de la familha es aicí quand même. Ma maire. Ah. Mon paire ven d'Espanha, qu'èra un emigrat en 1936, e partièron, quitèron lo país, trabalhèron dins lei minas, las carrièiras, e voilà. E n'avètz gardat lo sovenir d'aquò, de la guèrra d'Espanha? Non. Non. Non, pas ieu. Mon paire, oui, ne parlava ben mocin, mès pas talament, qu'èra quicòm que caliá un mocin doblidar, parce que qu'èra una trista istòria. E es estat plan aculhit aicí quand même? Al debut, passèron de temps dins de camps, e n'i a maites que partièron en Alemanha coma prisonièrs. Lo fraire de mon paire partièt coma prisonièr en Alemanha, e mos cosins nasquèron en Alemanha. E nos podètz dire de qu'avètz fach dins la vida? Alèra, per començar, quand ère pichon, mos parents abitavan a La Folhada, mès ieu me carrava pas bien dins aquel país, i aviá l'escòla, ma maire èra tot lo temps malauta, e un jorn decidèron que mos grands-parents, qu'abitavan al Lucador, al bòrd de Truèire, me gardarián. E aquí coneissère la libertat. E tot, i aviá un lac, una mar, de lei montanhas, de camins, e tot èra bon. Voilà, quò es mon sovenir d'enfant. E fa que sètz vengut tot sol? O ambe los parents a Lucador? Ieu soi vengut, me gardava ieu tot sol, i aviá un fraire e una sòrre, mès ieu après, voilà, les parents èran pas aquí. Ah, bon. Voilà, mon paire fasiá de chantièr, ma maire èra sovent malauta e nos vesiam pas bien. Les grands-parents nos gardavan e nos elevavan. E de qué fasián? Avián una pichòta bòria, fasián, voilà, tres vacas, coma tot lo monde mocin dins aquel país, tres vacas, de vin, d'estrufas, de lei gatas, coma disiam tot a l'ora, e de fruchas, e la vida èra bona. Ah. E tot èra bon. Avètz de bons sovenirs d'aquela... Oui. Ah oui, oui. Mos grands-parents, quò es lo melhor sovenir de ma vida. Bon, tot après, tot après, tot. Tot aquò que aime ara, pas tròp per far de fustieiratge, que o cau aprene a l'escòla, mès après, far de panièrs, aimar les aubres, plantar des aubres, far quicòm de fòrt, voilà. O ai aprés amb aquel monde. E fa que sètz demorat sus aquela bòria, vos? Auriá pogut i demorar, mès i aviá un fraire e una sòrre, e sabètz cossí quò fa, o volián tot prene davant e o an tot quitat darrièr. E alara? E ieu del còp, un jorn ne crompère una autra. Una autra bòria? Una autra pichòta bòria, ont abite ara, bon, quò es pas bien una bòria, i a un parelh de chavals dessús, e quò juste per aver de terren, des aubres e la libertat d'èstre chas ieu. E es sus la comuna d'Entraigas? Oui, a 2 quilomètres. Cossí s'apèla? Lo Simon, quò es sus la rota de Laguiòla. Ah, ò. Voilà. Voilà. E un ostau tot sol. Nos avètz dich que vòstre papà èra espanhòl. Oui. E cossí fèt, el, amb la lenga? Passèt a la lenga occitana per la vos aprene a vos? Oui, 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 un pauc. Quand arribèron, bon, èran dins de camps, après se trobèron de trabalh, venguèt aicí a l'epòca del barratge, de la mina d'Enguialés, amont, e amb lo, parlo pas tot a fait lo catalan, mès lo catalan e la lenga d'òc, quò es a peu près la mèma lenga, e compreniá tot de tira, voilà. Mès après aprenguèt lo francés, perque anava trabalhar dins d'autras regions, e caliá parlar francés. E vos, vos sètz metut al catalan? Non, non, mon paire non parlava pas bien lo valencian o lo catalan, e mes grands-parents me parlavan tot lo temps la lenga d'òc, l'occitan, coma dison uèi, o lo patoès. Es lo chantièr del barratge que lo fèt venir aquí? Oui, e coneguèt ma maire aicí. E la maire èra d'aicí, donc de Lucador. De Lucador, voilà. E la construccion del barratge, ne podètz parlar d'aquò? E non, ère pas nascut. E non, mès el lo contava? Oui, i aviá de fòtos, mès quò èra passat perque se quò aviá negat la mitat de la bòria, e del còp, Voilà, i aviá una paret que teniá d'aiga, e pi pas mai. Ne parlavan ben, mossí, mès quò èra passat, tot aquò qu'èra dessós aviá desparetut. E la bòria del Ducador que sièt un pauc negada? Oui, i aviá un molin al fons, e lo molin es completament, es 50 mèstres en dessós de l'aiga. Voilà. Ah bon. Après, nantres, quand ère pichon, aviam una mar per nantres, quò èra una autra istoèra. Bon. E es que nos podètz descriure un pauc lo país, cossí es? Lo país, cossí es, quò es un país de cabra, un país de travèrs, un país de tèrme, tot aquò que volètz. Mès lo país èra pas, i aviá pas de gròssei bòrias, mès èra pas magre. La tèrra èra bona del costat del Carladés, e quò èra del schiste, e mes grands-parents fasián tot lo temps des òrts, de la frucha, des trufas, n'i aviá mai que ne caliá per la familha, e ne vendián, vendián de vin, vendián de tot, tot aquò qu'avián, de castanhas, per dire, voilà. E quò èra lo país del Carladés, mès quò es la fin del Carladés, tot a fait aquò que tòca Truèire. E vos apelavan pas los Costovins, alara, elses? Quò èra les Costovins, quò èra lo monde qu'èran bas dins lei valets, e que fasián de vin de coston, justament, de castanhas, e mossí, de las pomas, de la frucha, de lei cerièjas, e de tira per lei montanhas, Sent Ipòli amont, quò èra pas plus de Costovins, Sent Amand de l'autre costat, quò èra pas plus de Costovins, quò èra juste aqueles que demoravan al bòrd de l'aiga. Costovin, aquò ven de coston, les cotons? Oui, la còsta, lo vin de la còsta. Me sembla que quò es aquò, mès vòle pas, voilà. E los castanhaires, de qu'es aquò un castanhaire? Quò es aquel que castanhava. Mès pas un costovin. Mès belèu fasián les dos, les apelavan les castanhaires e les costovins, sai pas se i aviá una diferéncia, sovent quò èra dit per rigolar, quò èra mocaire, mossí. N'èra un mocaire. E lo mercat per vendre la marchandisa èra la montanha? Oui. Ai pas conegut aquel temps, mès mon grand-paire aviá un miòl, una carreta atalada, fasiá lo Pordèu e jusc'al Colet amont, estacava lei vacas davant per sostar la carreta, e partiá amb un atalatge que fasiá una tona, e partiá al Breson e jusc'a la Planesa, e jusc'a Sant Flor per anar vendre les trufes novèls, lei cerièjas, las pomas, tot aquò qu'aviá. Lo vin lo caliá comandar, lo caliá pas gastar en rota. E l'avètz pas vist, aquò? Non. Lo miòl? Lo miòl l'ai pas vist, ai vist pas que les arneses que demoravan, mès pas lo miòl. I aviá la carreta enquèra. E arribava a plan viure amb aquò? Jo pense que vivián un mossí milhor que la moiena. Trabalhavan tot lo temps, voilà, mès d'òrt, n'i aviá un ectara d'òrt, i aviá, voilà, de poiris, des trufes, tot aquò que caliá, de lei cebas, de tot aquò que caliá per far la cosina, de las polas al costat, de lapins, un pòrc, tres vacas, de lach, de fromatge. Ai pas jamai lo sovenir d'aver mancat de quicòm. E quò èra milhor que ara. Voilà. E de cabras n'i aviá? Pas bien. Non? Avián pas de cabras parce que belèu la tèrra podiá noirir un mossí mai de vacas, e la vaca fa mai de lach que la cabra. Mès quò se cambiava un litre de lach de vaca amb un litre de lach de cabra, per far un cabecon. Per far un cabecon, voilà, un mossí milhor. E bon, es pas la pena de vos demandar cossí avètz apresa la lenga, amb lo pepè e la memè. Voilà, amb lo pepè e la memè. Mès es que avètz vist de diferéncia entre la lenga del Ducador e la del Carladés? Oui. La lenga del Ducador e lo parlar de la Viadena, les Viadenaires parlan pojut. E Truèire, la ribièira, se podiá pas traversar, sonque tres jorns per an. Tres, quatre jorns per an se passava a pè. Entretemps, degun podiá pas passar Truèire. I aviá de monde que se negava dins aquela ribièira. Èra fòrta. E quò èra tròp dangierós. E comunic... Fa que i aviá pas de connexion entre aquel monde. Voilà, quò èra dificil d'èstre amorós de la filha de l'autre costat. Mès quò arribava, quò arribava, se maridava quand même, i aviá de lei familhas que s'èran mescladas, que d'un costat a l'autre. E al nivèl de la lenga, las diferéncias i èran? E ben, dins la Viadena parlan pojut. Nantres parlem ponchut. E per de qué disètz aquò? E parce que an un accent, coma comunicavan pas d'un costat a l'autre, e cadun aviá son accent. E voilà, un costat quò es lo Carladés, l'autre la Viadena, quò èra atau. Nos compreniam bien, bien, tot sûr, mès i aviá aquela diferença. E podiás dire, te, aquel d'aquí ven d'alai. Ven de la Viadena, voilà. Mon grand-paire disiá, te, qu'es un viadenaire, voilà. Es que nos podètz parlar de la navigacion, de cossí fasián per traversar la... Un còp que lo barratge de la Cuenca aviá estat acabat, e crompèron una barca, qu'èra Teirac de la Bastida, que lor faguèt una gròssa barca de boès, e i podián cargar 600, 800 quilòs, presque una tona dessús. Amassavan lo boès, passavan d'un costat a l'autre, quand lo pòrt aviá escapat, l'anavan quèrre, lo tornavan amenar sus un batèu, voilà. E lo monde n'avián paur, disián: «Aquel batèu te ralha coma un boirèl de castanha.» Non, qu'èra pas tot lo temps lo cas, mès n'i aviá quauques-uns. E es que dins la memòria es demorat, son demoradas de causas, d'accidents ambe lo riu, tot aquò, de monde que se son negats? Ah oui. Truèire, qu'es una ribièira qu'èra talament gròssa, lo molin del Lucador aviá una passarèla dessús la teulada per anar dirèctament dins lo prat. La ribièira virava, fasiá destornant, e Entilly, Lacs, lo Rostit, en amont. Quand i aviá bèlcòp d'aiga qu'arribava, avián pas lo temps de passar per la pòrta. Talament aquela ribièira èra gròssa, e la nuèch, quand èran desrevelhats, quitavan tot aquí, montavan al plancat e partián pel prat e anavan dormir a cò de mon grand-parent, quò i arribava mai d'un còp, mai d'un còp, e s'apelava Bermuriá. E lo barratge, quand èra construit, après, se partièron al mur de Barrés. E quand i a cambiat, avián pas plus res per viure. E oui. Avètz enveja de contar quicòm sur Truèire o sul Lucador, qu'es diferent d'endacòm mai, o? Ben, o fa pirir quand même bèlcòp de causas, parce que, bon, ara cau d'electricitat verda, coma dison, e trempa tanben, voilà. E quand faguèron lo barratge de Sarron, le darnièr saumon montava Truèire enquèra, puèi quò s'acabèt. E i aviá leis usinas de Decasavila, tot aquò, prenián d'aiga per l'industria, e le saumon s'arrestava. E pareis que la prima, l'òm entendiá bolegar les peissons dins la ribièira, en de coens n'i aviá talament. E aquò, quò es acabat, quò es perdut. Voilà. I a de peisses, mès son estats menats per EDF, i aviá pas de pèrcha dins aquela ribièira, i aviá de trucha e de saumon. De saumon e de cabòt, de chevesne en francés, de cabòt. E es que avètz ausit parlar de las gabarras que montavan a Entraigas? Oui, mès aquelas que èran sul lac de Cuenca bojavan pas, podián pas saltar la paret del cap. E oui, Truèire, pareis que n'i aviá, mès ai pas conegut aquel temps. Eh non, non, non. Voilà. Son nascut tròp tard. Es que nos podètz parlar un pauc de las pèiras que son diferentas en Viadena o... E quò, i a aquò que disiá un bocin tot a l'ora, la Viadena, quò es un país de granit. Quò es una tèrra magra, quand la tèrra torna negra de l'autre costat, quò es l'Aubrac, e del costat de Carladés, quò es de schiste, mès quò es mesclat un bocin pertot, quò es coma Sent Ipòli e tot. La tèrra es diferenta, n'i a una que... Belèu lo costat del Carladés, les fruchièrs s'acarravan mai dins aquela tèrra. E après, sabe, podiam pas aver un campet de blat, quò èra pas pro planièr, quò èra ben dificil. I aviá pas cap de machina, un parelh de vacas, un carri, voilà. E sus la bòria del pepè, cossí fasiá s'èra tan traversut? Tot amb la dalha e lo fen tot amb de faisses. Portava tot lo fen sus l'esquina. Per la vinha, montava lo fen, lo fen per las vacas, e ben, veniá coma aquò, amb de faisses, quò se fasiá. E i aviá mème quauques prats, lo fen veniá amb un batèu. Ah. E après, oui, al bòrd de l'aiga, après lo caliá montar dins la granja. E tres vacas a noirir, mès èran plan noiridas. E podiá far un pauc de cerealas? Non. Non. E çò que ben, en annada fasiá un bocin de tot, de las lentilhas, la vesina fasiá aquò. Una annada, mon grand-paire faguèt un bocin de blat e lo batiam amb una lata, n'i aviá juste que per las polas e far benlèu tres pans. Caufava lo forn enquèra, un bocin. L'avètz vist, aquò? Oui, mès ère pichon, èra le darrièr còp. E lo pepè e la memè, los avètz gardat un briu quand même, eh? Los avètz conegut? Ah oui. Ouais. E ieu, jusque après anère al collègi, coma tot lo monde, parce que d'abòrd fasiá lo Lucador Sent Ipòli a pè cada jorn. Voilà, lo matin, lo sera, lo matin, lo sera, voilà, 8 quilomètres per anar a l'escòla. E de còps, 16, voliá pas manjar aquò de leiçon a miègjorn. Voilà. E tornaves davalar a Lucadon? E oui, oui, oui. A miègjorn? Ah oui, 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 oui. Quand m'arribava, quand leiçon m'engulava, ieu partiá, voliá pas demorar. E après, si anère al collègi dal Mur de Barrés, mès cada fin de setmana tornave al Lucadon. E a l'escòla, cossí aquò se passèt? Uf, coma l'escòla, benlèu. L'escòla, l'escòla, ai, quò pas que aimava pas l'escòla, aimave pas la faiçon de cossí èra facha l'escòla. Caliá avere lo mème opinion que lo mèstre, caliá pas parlar lo patoès. Aimave plan l'escòla, me rapèle de bèlcòp de causas, mès aimave pas que lei faiçons de far. Èra dur amb nantres. Benlèu aquò veniá del mèstre? Oui, benlèu atanben, e mossí de nantres atanben, caliá ben o reconéisser, n'aviam pas bien enveja. E aquel mèstre compreniá lo patoès? Pas de tot, èra del nòrd de la França, podiá pas veire aquela lenga. Aviá de la borra sus lei mans, me rapèle mai d'un còp lo luns matin, quand parlàvem patoès, nos fotiam de guèla, mossí, e nos metiá des emplastres. Ah òc? Ah oui, oui, oui. Oui, mai d'un còp. Me pensère dins la vida, après, pus tard, mès quò es una istòria que pòde pas racontar aquí. Voilà. Bon. E per la lenga, pensas que pòt morir? N'ai paur. N'ai paur. Les efants se'n van de l'ostau, ara. Voilà. Michel, mon amic aquí, parla patoès, mès lo filh es a París, parlarà pas lo patoès. Voilà, e me tira la lenga enquèra mai d'aquò. Me lo vese. Mès quò es domatge, mos efants son partits. Abitan a Milhau, lo parlan atanben, mès lo vòu pas parlar amb les vesins. S'entendon pas les parents, les grands-parents lor parlar cada jorn. Ai ben paur que quò s'acabèsse. Es puslèu un manca de sociabilitat de la lenga. E puèi avèm un governament, benlèu, aimariá pas aquò. Una identitat regionala, coma dirián a la television, volèm pas d'aquò, eh. Cau tot lo monde francés. E pr'aquò lo francés, quò es una lenga guerrièra, aussi, quand même, quand l'òm agacha bien. E es que pensas que la cal gardar quand même, aquela lenga? Ah oui, eh oui, eh oui. Ajuda plan per escriure lo francés, comprene lo francés, e mai qu'aquò, per l'escriure e tot. Eh oui, la cariá gardar. Ieu assage cada jorn de parlar mossí, quand tròbe, ben, aqueste que son venguts tot a l'ora davant ieu, tracem de parlar en patoès, patoès. Per lenga d'òc, cariá dire. Va plan. Voilà. E vos sètz pas jamai anat a París trabalhar? I son anat, mès una setmana aicí, una setmana lai, e pas tròp de temps. Quò m'agrada pas bien. D'i demorar tot lo temps, non. Anar passar una setmana, oui, París es una polida vila, quò es istoric, tot aquò, i a de, mès ieu me manca les castanhièrs, les bòsques, les camins, les tèrmes, e voilà, e les chavals en mème temps. E coneissètz de monde que son montats a París? Oui, n'i a aicí, dins aquel, son partits a París. E i aviá bèlcòp de monde que èran partits a París. E vos an pas balhat l'enveja? Non, non, pas de tot. Non, lo fait d'aver bèlcòp d'argent, ieu, quand ère pichon, que m'agradava pas mai qu'aquò. Ieu me caliá la libertat, voilà. De trabalh, de libertat, de l'èr, de lei montanhas, de castanhièrs, un panièr a la man, en acha, sai pas, de qué far una cabana pe bòsc, mès anar viure en vila, pas de tot. Mai ara poiriá pas, enquèra mens que d'avant, ieu crese. E l'agach del monde de país qu'es pas partit a París sus los que son anats, coma disiá, anar pissar a París? Oui, çò, mès ieu tròbe que an pas gardat tot aquò que caliá de bien de un e an perdut tot aquò que caliá de bien de l'altre costat. Parlan pas plus lo patoès, puisque son partits, e dau París a pas grand causa a racontar, métro, boulot, dodo, voilà. Bon, se quò's pas qu'aquò, quò's pas la pena d'i anar. Voilà. Bon. E es que avètz enveja de contar quicòm d'Entraigas o d'un personatge que vos auriá marcat, lo pepè, evidentament? Ah, mès lo pepè me marquèt talament que i poiriá pas, caldriá passar mai d'un jorn per contar tot aquò. Quò èra de monde que nos disián: "Ten-te dret dins la vida." Quò per aquò que fasiam pas talament de conariás, quoi, coma tots les efants, ne fasiam ben quauqu'una. Mès lo grand-paire nos disiá tot lo temps: "Dins la vida, ten-te dret, e après ça, tot anarà melhor." E puèi, ieu aimave d'ajudar, aimave d'anar far lo vin, d'anar amassar de castanhas, d'anar copar de boès, e totas las causas que caliá far a l'ostau, d'anar menar las vacas. Lo matin, partent a l'escòla, preniá de còps tres vacas davant ieu, metiá las vacas dins lo prat, e puèi continuava lo camin, e lo ser las tornava davalar. E voilà. Es plan. Mais oui. E alara, una bestisassa qu'auriatz facha, pichon, un sovenir ambe de bèstias o ambe de, a l'ostal de... Bestisa, pas bien, ne'n fasiam pas bien. Quòque just un jorn aviam aquela barca, e quò nos demanjava d'anar veire aquela paret al bòrd de, qu'èra lo barratge d'a Cuèca. E puèi al cap d'un moment nos arrestam contra lo barratge, e aviam 10 ans, 12 ans, e montam sus la paret. E un jorn i a un vesin que nos vegèt, e quand tornère dintrar a l'ostau, aquí les emplastres e plan èran. E degús sabiá pas nadar? Si, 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 sabiam nadar. L'institutor de Sent-Ipòli èra mechant coma sai pas de qué, mès nos aprenián a nadar. Sabián que tot aquel monde lo long d'aquela aiga valiá mai aprene. Après, ça, caliá tombar del bon costat, pas del costat bas. Voilà, quò es just, belèu que lo sol còp tapère un brave emplastre. E pièi, un gost, quicòm de bon qu'avètz tastat a l'ostal? E lo caul farcit. Lo caul farcit èra bon, mès tot èra bon dins aquel ostau. I aviá des ostaus, tot èra pas bien bon, e i aviá des ostaus, tot èra bon. E ieu aviá la chança de conéisser aquò, voilà. Mos grands-parents aimavan que lo vin siasse bon, que lei pascadas siasson bonas, tot, les pastissons, la sopa, quò èra tot coma aquò, voilà. E n'ai pas de missant sovenir de quicòm de pas bon. Èra un pepè qu'aimava la vida. Oui. Trabalhava bèlcòp, mès caliá que quò siasse bon. I aviá tot lo temps de monde dins aquel ostau, la pòrta èra tot lo temps dubèrta, ma grand-maire, belèu cada jorn de sa vida, fasiá un pastisson, un pecachon, e de la pascada amé de lei cerièjas, quò n'arrestava pas. Las Parisiennas venián l'estiu: "Oh, vos cau me bailar la recèpta." E quand tornavan, o avián mancat. I aviá pas lo cosinièr de boès per, i aviá pas de forn al boès per o far. E quò marchava pas a París. Ah. Voilà. Es que vos sovenètz d'una anecdòta, de quicòm que... E n'i a una que me fa tot lo temps rire enquèra. E per començar, aviá un oncle, Mossí Luènh, trobava tot lo temps qu'aquela puta de messa lo dimenge èra tròp longa, e disiá tot lo temps en sortent de la messa: "Aquela puta de curat o acorcha pas." Un jorn, lo curat disiá la messa, e puèi un moment, a la fin de la messa, va pausar l'estòla a la sacristia, e lo curat jamai sortiá. E lo monde, lei menetas davant, tot lo monde començava de s'impacientar, e puèi 20 minutas après, lo curat èra tot lo temps pas tornat. Agachava l'ora, mais quand même, de qué fa lo curat e tot. E puèi belèu presque una ora après, lo monde sortiá de la glèisa, e pas de curat. E quò èra l'obertura de la caça, e lo curat aviá completament doblidat de far la fin de la messa. Èra partit a la caça? Èra partit a la caça, e quò èra un braconièr, un pescaire, voilà. E end èra aquel curat? A Sent-Ipòli. E cossí s'apelava? Galhard, Galhard. Nos fasiá lo catecisme, quò començava pel catecisme e quò acabava per una istòria de caça o de pesca. Voilà, èra braconièr e Mossí Ventur quand même. E èretz clergue, non? Ah non, non, pas bien. E sagère un còp e tornère pas. Per de qué? Aimava pas bien de far la quèsta a tot lo monde. Ieu quò me geinava d'amassar de... De sòus. Voilà, d'amassar de sòus coma aquò. Ouais. Es que avètz qualqu'un dins la familha que fèt la guèrra de 14, mais coma lo papà èra catalan, belèu? Lo fraire de mon grand-paire maternèl, d'aqueste costat, fèt la guèrra de 14 e tornèt amb una camba de boès. Ah, ouais. Voilà, mais faguèt sa bòria tota sa vida del costat de Murau. E mon grand-paire èra nascut en 1901 e faguèt pas la guèrra de 14. Mès après, partèt, es estat mobilizat en Silesie. E trobava que fasiá fred encara, lo nòrd de la Polonha, voilà. E puis, bon, ne tornèt, quand même. E racontava de causas sus aquò? Fasiá fred. Voilà. Oh, la primièra causa que lo disiá, quò èra de pas tocar una manada de pòrc amb lei mans nudas, parce que la pèl i seriá demorada atapada al fèrri. Talament que fasiá fred? Oui, voilà, talament que fasiá fred. E partiá au mont amb de vagons per portar lei bèstias. E l'èr èra pas bien cald. Voilà, après, racontava pas mai qu'aquò, quò èra just una passada dins la vida, quoi. Èra lo pepè de Lucadou? Oui, voilà. L'avián metut coma chasseur alpin. Voilà, parce que quò èra de monde robuste. E ouais, èra. Aprenguèt en Mossí a far d'esquí, mès ne tornèt pas far après, voilà. Anèt pas a Laguiòla après? Non, aviá pas lo temps. Espanhòl. E la guèrra, sabètz, vos aviá contat per de qué èra partit? D'Espanha? E parce que mon paire, quò èra una familha de republicains. E voilà, e les altres o èran pas. E quò se passava pas bien. E vos parlava d'aquò, de Franco, de tot aquò? Oui, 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 un pauc, oui. Cossí disiá, atapat lo matin, condamnat a miègjorn, executat lo sera, per republicain. Voilà. E ai de las cosinas que son nascudas en Espanha, encara uèi an paur d'i tornar. Talament quò èra dificil. Cada 3 meses, visquián dins de lei rolòtas, cada 3 meses cambiavan d'endrech per pas se far tapar per la poliça de Franco. E ara, surtot, ei venguda en França, mès partièron, lo paire partièt en Alemanha, dins un camp. Bon, se'n sortièt, se maridèt, e en Espanha i tornèt, mès tornèt partir après. Ah. E vos, sètz anat veire un pauc? Soi anat veire, mès ai pas res a revendicar dins aquela region, quoi. Voilà. Pr'aquò, ai de familha, la coneisse un pichon bocin, mès ara, bon, quò's tròp luènh per ieu. Lo temps es passat. Soi nascut aicí. Lo temps es passat, soi nascut aicí. E lo nom de la familha d'aicí, cossí es? Delmas. Delmas. Delmas, voilà. D'accord. Oui, nom tot a fait del país. E d'Espanha, de Catalonha, son venguts dirèctament sul chantièr del barratge? Non. Non, un camp abans. Oui, un camp d'abòrd, e puèi mon paire, lo chantièr venguèt quand les apelèron per aquel chantièr. Après, i aviá mai de barratges que se fasián sul Ròne, e trabalhèt un bocin pertot. E puèi lo vesiá pas sovent, èra tot lo temps sus un chantièr. E es l'amor que lo retenguèt aicí? Oui, mès après tornèron partir, bon, voilà, e ieu demorère amb mon grand-parent. Fa que quand i aviá pas enveja de partir, mès. Quand i aviá un chantièr bèl coma aquò, fasiá apèl a la man d'òbra dels Espanhòls. E puèi, avián pas mai de causida. I aviá de trabalh, lo caliá far, se l'òm voliá un bocin d'argent, e voilà, e far viure la familha, ben, caliá trabalhar e puèi pas mai. Se pausavan pas tant de questions. E puèi la man d'òbra estrangièra, quò èra belèu un bocin pus pratic per nòstre país, per nòstre governament. E aicí i aviá d'autras nacionalitats? Oui, italien, après arribèron les Portugués, lo Maròc, les país del Magrèb, e venguèron trabalhar, barratges, minas, tot aquò qu'i aviá dins lo coin. Quò èra mesclat aicí, quò èra... E de monde de l'Èst tanben, de Poloneses, de... Oui, oui, n'i aviá de Poloneses. Èran venguts belèu pus lèu, un bocin, me sembla, bèlcòp èran venguts après la guèrra de 14. I aviá de familhas un bocin pus ancianas dins lo coin. Mès ne tornèt après.